Goş na ser se vano, hem vano hem nêvano, nêzanena ne kî ti. Na hîkmeta Heqî ya, dewranê zeman ya, kesî nêşîyo ser. Mi goş na ser se vano, hem vano hem nêvano, nêzanena ne kî ti. Çi dana? nêxeleşîne. Bizene bi raperîne. Xeyr aşkîne, xeleşîne. Kam sono gam ve gamî rarî. Dîna mi rê bena tarî, her çî beno jû. Kam sono gam ve gamî mi ra dûr. Dîna mi rê bena tarî, her çî beno jû. Mi xenetî ra minete meke, dewran sono, dewê manena, roze yena, her çî beno sanike. Mi xenetî ra minete meke, dewran sono, dewê manena, roze yena, her çî beno sanike. Axir ya xêrê, lel ra xêra xo mexapine. sewda mi, jê kayê domanu xo reynena. Axiriya xêri, lêl ra xêra xo mexapine. Na sewda mi, jê kayê domanu xo reynena. Mi xeletî ra minete meke, dewran sono, dewê maneno. Xatir biwazêne, herhalde deqê sima qedînê. Ona, ya, xora jü deqe, hera jü di deqe mende. Ya, jü çî de pers kerd, no kî era mi weş amê. Mêrdê to şewa verên de lê to der o ya kî? Nê, nê. Kê yeno lê şima? Şewa bîne yeno. A se bî meyman a. Tirkî de vanê gerdek gecesi. Key bî şima? Ê kapat. Ema no kî muhîm o, ma gerek nayîk bizanîme. Şewa verên de ez pê şîye lê şima de to. Nê, nê, veyve meyman a. Şîyêne, veyve şîyêne meymantîye. He, veyve meyman a. Roja didine de yena. He. Ha, roja didine. Ba, ede berkanê ma zaf bî. Mi qewaya tu guret. Însan, însanê bê de xatirê kulîne pîya selam bone. Kulîne kam ma sêr keno, selam ma ci rê esto. Qayt kena, lewna çima sima ra mi qewaya sima, wayê mi, birayê mi. Her çîyo ke ma sêr keno, selam ma kulîne rê kî esto. Kam ke sêr keno, zaf, zaf selam ma esto. Nika bawo kes, ma zaf ma anto, ma zaf, yanî ma nîya xanim nêbîme. Tabî nê nikayênî kî sikir ke nîyanênê ama değerê xo bizanê. Heya. Ma vajî goro ke ma çilî werdî çok şükür. Çok şükür. Se, çira ke ma yuvayê xo vila nêkerdo, ma değerê mêrikê xo zanto, değerê aîla xo zanto. Ya ama nê nikayênî nîyo. Nê, nê nikayênî nîyo, mi qewaya tu guretî. Ha, mêrikay işaret da. Heq to ra razî bo, eserê mi. Heq şima ra kî razî bo. Lewna çima rê to ra. Keyf guret şima amî. Heq qesey kerd. Allah Allah. Ez wazena xatirê xo nîyadoxanê xo rê wazî. Ma va, ma mîyan dewe de kam, ma kam bivînê ma îne dir roportaj kenê. Ma verê behsê enê çî bikerin, dewe ra qasan bi xo, zimistanî na dewe de ti kes nêmaneno ende. Kemî tay kes manenê. Jobîna ra, hamnanî ma vacin yê ê ku xurbete de vanê, ê Almancî bi, ê ku Îstanbul de bi, Îzmîr de bi, cayanê metropolanê pîlan de bi, xo rê hamnanî yenê etya, dewe xo de, di hîrê aşmî hamnanî dewe xo de manenê. Nika yo maya ma verê ma de, ay ke Almanya ra hamîye, ma waşt ma aye bişinasin de rocê aye senî derbas beno. Merheba maya to rê. Merheba dayê. Seyîn a, baş a? Baş a, sima kî wes ê, sima kî rind ê, sima xêr amê, çima ser amê. Sağ ol, bi çimî weş bi. Maya min, ez to ra enê çî pers kerî, ti semedê çi şîya Almanya, ti çi wext ra şîya? Ma xo rê xebat rê şîme dayê. Xebat rê. Ma şîme uza xo rê xebitîyame, îta de îdare nêbîyêne. O qeydek vejîyabî, yurt dışı berdêne milet. Anka kî zaf zêç ma kî kul uza ro, domanê ma kî kul uza rê. Wexta ti ewilî şîya serre de, wexta ti şîya to çi hîs kerd? Hîsîyatê to çi? Wile mi malê xo îta rot, çê xo ca verda. Di domanê mi Tirkîya de mendî. Wextê vêr de miletê ma yê pîlî vatêne zemanê hîn beno ke ma ewlad xo erzena. O ma rê, ma rê kewt. Ma domanê xo ca verday, ma şîm kewtîm qurbete, dakila mi. Seba çinay rê, seba parçê nonî rê. Dewleta ma henêne bîye ke îs çin bî, güç çin bî, ma na ser koy de reyna ke ma çi dî, çi nêdî. Tê ma. Ti şîya uca, badê ra to se kerd? Ti çend? Ma se kerd, ez, ses domanê mi bî, mi dide îta ca verday, çarîk berdî. Qicekî bî ya girs bî? Di tenê mi qicî bî. Ê bînî kî ortaokul de mi berdî Îstanbul de qeyd kerdî, ca verday lê biranê xo de. Jû layikî mi teyna 15 serre bî. Ez 35 serr ez a, 37 serr ez Almanya der a. 37 serr. Mêrdê mi kî 45 serr o. Ya, o verî şî bi? O rew şî bi, ma nêberdîme xo de. Ma şîme xo rê xebitîyayîme. Domana wend. Doman nika lajê min o jû makîne muhendîs o. Jû ekonomî sera muhendîs o. Ewca Almanya. Ya. Ti çend serrî menda badî ra ti hamîya fetelîya dew? Ez 7 serr nîyama dew, ez ama çê mi şîyo, her çî mi şîyo. Badê 7 serrî ti hamîya? Ya. Ê wexta ti... Anê bonî ê min ê. E, wexta ti ewilî hamîya, to wexta kê xo dî, to çi hîs kerd? Te çi hîs kerd? Ma mi bîye, pîyê mi bîye, o çax wes bî, çê pîyê mi kî nawîta. Ana zade birayê mi ardo viraşto. To rê vajîne, mi zaf ew kerd. Gomê mi bî, cayê disê pesê bî. Kulî mi sant we, mêrdim hewze berve va to hande emek kerd, qey sanena we. Kulî bîyo xirabe, mecbur menda. Bonê min o jûk vêşna bî. Ayndî nafa kî bitare zaman kersên reyna. Reyna per pol da mal xo rot, malî kul sarî werd. Ma zaf ezîyet dî ma. Ti badê 7 serran ra reyn ti hamîya dewê xo, reyn to kê xo viraşt, çî viraşt? Çê viraşt, hetan ma pîyê mi wes bî ez ameyêne 20 roz vinetêne, şîyêne. Nika kî na 5-6 serrî ez emeklî ya. Êna hîrê çar asmî vindena. Yena şona, he? Ya, ên şona. Devamlî ên şona. Nika ti çi wext amîya? Nika ez 1 Mayıs, Gulane de ama. Îstanbul de menda, ez emser tay rahatsız ve serd bî. Na di heftîyo ez ama îta. Haq şîfa bido. Namê to çi bi? Ma namê to... Namê mi Zuriya. Zuriya. Ya. Ez çêneka Mihemedî Tek a. Mihemedî? Mihemedî Tekî. Tekî, ha. Ha, çi pî mi kî ya, çêna na dewa reyna kî mi lajê apê pî xo gureto. Nîşa tever. He, baş o. E, tamam, ma... Derd mi dewa min a, ta baskı, ma hezar qurbet bo, ez kena ma uza zern sîm sera bîme. Ma îlayî cayê xo wazîme. Raşt o. O kî nêkuno ma, emser kes nîyamo, birayê mi her ser amêne. Îta zaf qerebelix bî, emser kes çin o ke. Kes çin o. Kes çin o. Sima rê Heqî sima raşt biyaro. Sağ bê, ma min, ma spas kenê, weş war bê. Sima kî weş war bê, Heq vernîya sima açix kero. Sağ bê, xatir bê to. Ma çok wazên, ma vayîn rinde bêro, rehetîye bêro, baris bêro, zaf zî sima weş war bê.